Horas bangso Batak. Boasa ndang dos sude angka ulaon saurmatua di sude luat dohot marga? Boasa di hamu par-Samosir mardalan do sude ulos sian hulahula sahat tu hulahula Simanjungkot, suang songon i nang ulos panggabei? Patorang hamu ma jo aha do filosofina, amang. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di hamu saluhutna pencinta adat budaya Batak. Molo tung pe hupatorang hami on, nda tung na laho mandok unsintong do paradaton di luat nami martimbangkon di luat na asing, daong. Perbedaan adat tidak menjadi pemisah, alai memperkaya do i. Gabe do hami mangulahon adat na masa di hami, gabe do nasida parluat na asing an mangulahon adat na masa di nasida. Di hami par-Samosir, tarlumobi di hami marga Pakpahan na sian Onan Runggu, di tano parserahan huhula hami do, molo matua sada natuatua ama na mambahen saputna, i ma tulangna. Na mambahen ulos sampe tua, i ma hulahulana. Songon i nang sebalikna. Molo inanta do na jumolo saurmatua, hulahulana ma sibahen saput, tulangna ma sibahen ulos sampe tua. Angka bona tulang sahat tu hulahula Simanjungkot mamboan ulos do, mamboan ulos. Na i ma na digoari ulos panggabei. Alai adong do surungsurung ni hulahula dohot tulang. Di hami ndang dibatasi bilangan ni ulos panggabei, asing ni ulos saput dohot ulos sampe tua. Alana hulahula dohot tulang do na gabe niambangan di ulaon saurmatua, jala nasida do nampunasa parpinomparan di angka ulaon saurmatua. Alani i do ndang dibatasi bilangan ni manang jumlah ni ulos panggabei, itanda hulahula dohot tulang do parpinomparan ni damang manang dainang na saurmatua. Alai di hami nunga gabe sada sitiopon manang kebiasaan molo di ulaon saurmatua dibatasi do ulos panggabei sian mulai bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo, manang hulahula Simanjungkot. Holan tolu bullung ma, tolu lembar ma na hupamasa hami, hujalo hami ulos panggabei, molo tung tolu pe sai tubu ma ngolungolu, naung dos ma hami sude angka pinompar ni damang na saurmatua manang dainang na saurmatua manjalo ulos sian mulai bona tulang sahat tu hulahula naposo. I ma na hupamasa hami. Jadi sian mulai hulahula naposo, bona tulang sahat tu hulahula naposo manang hulahula na Simanjungkot, tolu ma hujalo hami ulos panggabei, jala di tingki na maria raja do huhatai hami on, jala huelekhon hami tu angka hulahula dohot tulang saluhutna. I ma na boi hupatorang hami tarsingot tu ulaon saur matua pardalan ni angka ulos. Molo na jolo sanga dope hupamasa hami ulos holong. I ma sude angka na nihara ni hulahula, tulang, bona tulang, sahat tu bona ni ari, nang sahat tu hulahula simanjungkot, mamboan ulos na be. Dipasahat ma ulos on tu sude pinompar ni damang manang dainang na saur matua, marganti soring ma nasida. Jadi molo adong 60 na nihara ni hulahula, asing ni ulos panggabe nangkin ba, tamba ma 60 nai. Sahira adong ma istilah na jolo di hami Parsamosir, martigatiga ulos do angka hulahulana i tu pamoruonna manang tu gellengna. Alai songon na nidok ni angka natuatua, adat Batak i tidak statis, dinamis do. Jadi mulai taon sadia do tahe, parmonding ni natuatua i, i ma terakhir pamasa hami di Kota Medan na manjalo ulos holong. Songon i ma na boi hupatorang hami taringot tu ulos mardalan di ulaon saur matua. Jadi ndang holan ulos saput dohot ulos sampetua na mardalan, dohot do ulos panggabe i, jala sude do horong ni hulahula, bona tulang sahat tu hulahula simanjungkot pasahathon ulos panggabe i. Mauliate ma di hita, anggiat ma parbinotoan on gabe edukasi tu hamu, alai sada ma siingotonta, ndang na gabe mandok adat na masa di hami untingkos manang adat na masa di halak an untingkos, gabe do halak Batak mangula di angka ulaon paradatonna. Horas ma, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di tongatonganta.